Nashwera eka. Hati okushwera eka noba otomiire. Yes. Eh. Noba otomiire ahabw'okuba oshemereire kushwera mbwenu level egyo eriho, obugaiga bw'omuntu aine that particular time, noba watomera. Yes. Imwe abarikubuuza bahara baanyu, nooza kushwera omu ka yooha? Eh, kushwera omu ka yooha? Yaatendwa. Aye abo baine esente. Akacuma yabarya. Eyakamugasha owa Bushenyi, abashaija baraba. You know, that kind of, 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 of arrangement. Ah, mwana wangye naaza owa Rwaminama. Yetware. Yes. Eka esente ezo tiziine kakwate na bushwere. No. Not at all in capital letters. Yes. Konka background abantu abo ei barugire ahabwaki ekigambo owashwera abuuza baba nibamanyisa ki? Because hati ente aziine, enju ya kanyina agiine, emoroka aziine, hati okabire otakubuuza bikaba nibyoreka. Kwonka baba nibamanyisa owashwera abuuza. Ogwo omuntu atakazire ebintu ebi, beitu byakabiihe? Akora ki? Iwe obu otangaarira enju, okatangaarira amatungo, okatangaarira emoroka, we akora murimo ki? Ahabwaki niwe mugaiga wenka omu famire yaabo? Yes. Why? So, so, so ningira ngu abaana tureke kubateeka aha kisiika. Eh, tureke kubateeka aha kisiika ngu, ngu nibaronda esente. No, esente tiziine kakwate n'amaka. Yes, tizine. Ko iwe, iwe oriyo nogamba ngu baronde amaka marungi, nenda oijuke obu washwera nyina. Obu washwera omukazi waawe ogwe, ori nyina w'omwishiki ogwo, okaba oine ki? Hee, nibwo oraabe humbled okareka omuhara waawe akaronda omwishiki ou arikwenda. Kwonka hati abaana mubaremiise ngu nimwenda amaka, nimwenda amaka g'abagaiga. That's why omuntu ku arikuza kushwera aronda emotoka. Yes, aronda emotoka, emotoka ezirikureeba nk'abantu. But the question is, iwe obu okuronda abantu ngu bagyende na mutabani waawe ngu baze kushwera, emotoka ezo za V8 V8 iwe harimu eya mutabani waawe? Hati se emotoka zo emotoka niki aha bushwere? Ezi emotoka zoona niziza kutaaha ziyambuke zitaahe, omwishiki atsigare na n'omwojo aba babiri na n'akaboda kaabo. Wahurira? Nahabwekyo hariho ebintu ebi tushemereire kukora ki? Kurugaho. Okahurira ngu mbwenu abakwe baaba baine emotoka, so what? So what? Nikimanyisa ki aha bushwere? Tihaine ekirikumanyisa. Ngu abakwe nabo nibabeiha, nashusha obumotoka bu baareeta. Noomanyisa ki? Nyowe in particular obu naaza kutaasya nkaba ntaine motoka. Nkaronda emotoka eza banywani bangye naki naki. I didn't have a car. Wahurira? So me I cannot chase away omukwe yaija omwangye kushweramu ataine emotoka. Ka ninkira ninjuka burya. Now I have a car. Not car, I have cars. Nahabwekyo abaishiki mubahereze chance bagyende bakore research baronde abatsigazi barataahe nabo the rest of their lives. Aboojo nabo bagyende baronde abaishiki baabo. Abazaire mukirugemu. Yes mukirugemu mushabire abaana aba. Hariho abantu abatandikire on zero ground nibarara ahansi bagura akatanda batunguka batunguka nibo bakama b'ensi egi. Wahurira? Abatandikire ahaiguru hati bari ahansi. Nahabwekyo obushwere mureke kutsindika omu baana ngu baze kuronda amaka g'abagaiga obwo tibushwere aa. Look for humble family. Yes amaka ago garimu education, amaka ago emicwe yaabo eri eta. Harimu abarokore. Nyowe okabaire nobuuza ekika kyanyu kirimu omurokore weena? Ekika kyanyu kirimu father? Ekika kyanyu kirimu sheik? Manye ngu abo n'abantu bakumanya Ruhanga abakubaasa kuyamba omwana waawe. Nikwo ndikubireeba. Iwe nobireeba ota?